Hey motlogolo, o mongwe wa bana ba ka o tlile go tlo mpona for the first time today. So ke nyaka o shele o cleana every single corner ka montlong. And o ska ba direlo tša maloba ka humana o clean di corner fela. Ai, e le gore ne be le zama go dianga bana ba ba 14. A village. A le bene nna sentse ke be le goba for ditutwane tše tša lena. Hey, sina taka go nna. Anyway, monna ke taka wana ba motlogolo. And le gone go dia bana go illegal so tswalla phebe yago. He, wa tseba tšatši le lengwe le tare le ya naba la nabela godimo ga AIDS. What's baking? I don't have to explain myself to a fetus. Ke sa kwa shopong go reka ditapula ke a boa. Ke nyoko humana dipoti tšena di phadima go feta mpantlana ya Steve Kompela. Ah, but malome. Hey, ska mpotša dibat. Ge ke wa mo, ke nyoko humana ntlo e phadima mo e bong gore ke kgona go ipona mo fase. We free for we bone until ke kgona go solela Queen Elizabeth mo fase. Ah, ke tla cleana later, ke sa feleletša thread mo. Ha botse wena mama di bonagana go rana supermarket mo ke. Ai tšhila tša go di a tura man. And nna le yona re a tseba gore lo tše ke di reject tše di humaneng ka half price. Borotho ba 20 ranta. This better be borotho bo jesa bodileng ka maswika. Jesu Krista zanka dia ditšhila tšeo. Theletša mo, ska ntlela ka dinonwana. Ka moka ra tsebe gore vet nyorile. Hey, nna ke tlile go reka borotho mo, e seng vet. Ntša di vet tše tšago ka mo plasticking o mpe borotho ke tsamaya. Wena ebile o ska bolela ka gona le sekoloto mo. In fact, o tlo patala neng sekoloto sa go? Mamodiba, o tseba ka moge ke tšhaileng ka gona. Le dihobo di fanna tšhelete e ke feta kwa dirobotong. Wena ke a tsebe go ngame. Wempandlana. Ikhona indawo engiyifunayo lana kodwa isiqiniseko sokuthi Hey wena, papa wa go ruta go dumedisa batho ba bagolo before o bula hosepipe yago. awulalele la we 2 cm man. Musuku ngisanganele ngizwe. Uwazini ngoba bongizalayo wena? Ke a tseba gore ke Phil Pop. Yo apaletseng go clapper the stinking manners off your face. Ke nyaka o tsamaye o botša batswadi bago, especially papa wa letekere gore ke re ba go delete ba tsamaye gape. This is exactly where ba inventile di-condom. We bantu baseLimpopo ave niyidomo nje enikwaziyo ubuthakathi nama-lightning dynamics ezomnotho zero ezethola izimi nakhona nikho ezamapolitika nitholakali. Hayi ngizimoshela isikhathi la. Utara papa go wa se tšope. Asuka yo hafu wendoda. Hey, bana ba matšatšia. Eh, utimetše papa. We bafu igama lami ubafana ngihamba ngifuna ubaba ongizalayo uDons Mashaba. Lela hliphi lesalukwazi lingitshela ukuthi ngingamthola la ekhaya. Serious? O rile maybe ke this house or I'm sure ke this house. Hawu kodwa ite yodwa nje leyo. Ai, never mind. I've been expecting you. Mara ebe ke sa tsebe gore o le Zulu mona. Kore malome tama kitima le merafe e ka moka bana. Is that a problem? Of course not. Ngena obiya amaprogwane akho phansi kwa. Bo papa wa sa ile shopong ba bua ga le bjana. Yerr, ikhaya leli noma i-headquarter ama-cockroach. A ke re wa bona bjalo jumper train e tsamaya. E le gona gana go mang wena. I mean awulibelele leli phela leli khape ke nyakile ho ithutela ke re lefu ya ma-dinosaurs mo ndlung. Eh chief ska to kitia skun pampiri mo. O ka ga sanga wa bona le pen. And like, do you know what time it is? 2:30. Wrong. Isikhathi sakuthi usukume and futsek to wherever you come from. Yes sis. Isizulu sakho sinuka inapkin elimoshela. Lo yena sepedi sa go se apota. Hey, metlhole e rata batho. Hey, o nyakang wena ka mo. Motlogolo, wa o dumella stray dog se stena ka montlong. Ha le wena msho o shile dinta mo setulong. Hawu madoda na lehlanye lingilandela ufunani kanti madala uround 2. Round 2 ipaletše papago. Hey bana. We madala musuku ngisabisa mina. Yazi nabantu baseLimpopo ninzima ngobuthakathi kodwa thina eNatal siyashaya. Hey, se ga mmaoka. Ke tla go betsa ka mpa mo wa itibala. Wa shele o ipotša where is how. Hey bana gane wa ile zama go ngapa. Am I missing something here? Ke tlakanele this waste of nappies kwa ga Mamodiba. Antelela to come nice. Kodwa ucela ngokungithuka uthi I'm a product of poor service delivery by my father. Hey, ke nnete. Ha o ke bone wena. Ah, malome, I've got good news and bad news for you. The good news is that you are absolutely right. Papa go Mothago e doba a waste of 9 months. The bad news is that lena ke lena bo papa. Eh? Mothago ke bafana, the son you have been waiting for.